Dinosco Oh, hai mirato No, eh, però non vedevo un cazzo Se a voi sparavano il punto in cui l'ho visto prima Cioè, lo non fa sconti neanche a funerale Oh, ma potete togliere artificieri? Dopo la leva Ma poi non gioco sempre al presidio, vero? No No, e dovete togliere artificieri e ostaggio Sì, però a volte gioco anche a... sì, artificieri, non gioco sempre a ostaggio, giusto? No, e mi dovete togliere artificieri e ostaggio, e basta Sì, dico, ma se la levo Ma mi può sempre capitare di giocarci No Hai capito? Cos'è più semplice vincere in... course Pure per gli altri, sai? Sì, ma io sono più bravo in... course Regà, al 50... al 99% morirò, eh Vediamo se mi porto qualche kill Portatelizia coach E' uno qua fuori Grande, l'hacker e Zofia Io abbarico tutti i muri Sta lì, sono che non la viva Sta anche Doc Eby, perché ha fatto tipo... pum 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 a colpo su Potrebbe essere Twitch Potrebbe essere... Il gingio Il saterma interga L'hacker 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 No, ragazzi Ah, ok Ma io lo segnalo E' uno che cazzo Ma l'hacker chi sarebbe? VX1 Vibra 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 Ma come... Attenzione Lacker Che spara a casa e ti kill Vedi Non muore Sofì No, vabbè Che... Ma Che culo Di merda Che culo Di merda Che ho friato tutti i colpi Mi por... Era scarso Ma anche con la pistola Mi chilo che cazzo ha fatto cosa poi fai un cantono salutando lo so mio e toni per me andrò fatta dai a macchier fino a te lo dico perché sono il cavo avocaroni crescente in un momento solo presidio spi ma che cazzo sta a fare eh però lo so deve essere invitami no niente invito a dire se è scarso ok c'è dalle aiuto sempre sotto eh sì dai vanno guidata il pannello io so la missione fai 10 kg sul forno e ho detto ma te ne faccio pure 11 quanti ciondoli che ho io ne ho più di te certo ce l'ho un 48 io 38 io una bella questa allora Zocum tu ti prendi ce l'hai back? no ce l'hai sledge? no eh no sledge è ovvio che ce l'ho prendi bravi lasciami blackbeard me lo prendo con eh più urbano o finca? finca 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 quella tua direte è un meager no cazzo vuole rega mettendo tutto in ingresso a stuprale no la tua piscina vuoi? la tua piscina eh sì e poi lo metto oh eh zocum tu seguimi si amore mio è vero eh tu sei maschio e cioè e tu sei femmina io sono maschio ma va va che cazzo che ho tolto il tuo mento zitto Nabu zitto guarda che produce la più crescita del suo ah me lo spero per te perché se no stai messo malissimo eh se ti fai superare da uno io sono 20 centimetri ah sì 24 ah ma su c'è tento eh vincchia ecco il primo esempio da due decenni c'hai piccolo se mi vuoi ero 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 ma perché non è da barra questi c'è sta anche a barra dove sono sono ma ah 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 in barso ecco sono mhm ma sono barbini mi sti qua mi sti qua tu di dove veni con te si seguimi bro beh con te so ero ma che cazzo che pro questo bimbo ma stai zitto che chi lo dice lo è eh lo so son bro no rega era camperato sto no ma che cazzo ma hai visto che stavo cadendo ma perché stavo stavo stando ma ma se cadevi nella vita reale godevo e vorrei quando vado quando ti muore la mamma a te che mi si fotti sempre no non ce l'ha assoluto quindi non vedo che te l'ha assoluti vuoi avere sempre e comincia a tutti ok vabbè vabbè allora ciao stavo tornando di se coglione dronina alert fatti vede con una ho già vieni prendete il contenitore di più rischio si è proprio un noob scolto voglio la motore in filo vai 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 che figlio di puttana chi mi ha rubato la chi rega eccola eccola mira l'ho vista oh è passata là oh è l'angolino sta no l'avevo vista l'ho vista ma che cazzo che che ma va a fangulo chi ha però minchia chi mi ha rubato la chi da terra rega che no bro io sparo ad ogni cosa che si muove ma uno lo piglia non è la spalla ferimento vabbè io sparo ad ogni cosa che si muove rega andiamo attico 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 che attico no perché dopo non ci male capire shira attico ho detto si dice resti ma diocano ma diocano ma diocano non è di shira no si dice resti ram ragno di ceresi ram lo uccido no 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 ragno come ti permette reshi ragno di ceresi ram e' zegro e' zegro no zegro no zegro no zegro ah zegro beh sarei tu quello là zegro zegro scusate reshi ram e' zegro ti scutti in faccia che sei un e' zegro ma dio porco no ma ma porco addio no guarda chi l'arragno io ma vada fa culo vedi ragno come se ne scappano perchè mi deve stare se non l'ho fatta a posto che non si metta cosa cosa ce l'hai il giubbotto fermo girati vabbè cioè vedete proprio che sia un bambino sono coglione sei aspetta fermo vai a pubblico che gli dici che hai mettato tu poi mi tarucco fermo minchia sai com'è minchia non ti ho aiutato io cazzo vabbè zitto sei scappato per sbaglio rucco per il tarattino ma lo so scappato sto roppando la mina dell'era ma vedi che c'era vabbè sei scappato comunque dall'obiettivo per indenza non per scappare da paura capito trappola scappola dopo che l'ho eliminato io però vaffanculo oh siamo in classificata d'io vabbaci tu tu ti ha la butteglie gli hanno il tappo un tappo un tappet il tappeto è ancora che ho piccolino lo tieni tu però eh tu ti ha la butteglie sana sana culli senti ragazzi ma basta siamo in classi però cazzo non mi spara ok boss ma non ti ha ma vabbè e chi è che mi ha tolto 25 sto cazzo c'è stato tu ma t'ho visto non è che non t'ho visto capi ma dio cane dio dio cos'è ti levi ti levi oh calma dio ehi non mi sono arrabbiate siate tranquilli no che nevo questo è nevissimo regà c'è sta una all'altra dall'altro lato lo so ma c'è la trappa ma non ci posso credere che ho visto la vita avete visto che so salva al culo mamma mia ma chi vuole l'abbandono l'abbandono no regà il banno ve lo piate voi io lo torno almeno quel cazzo che coglioni che siete uno che emite uno si mette davanti quando c'è Twitch dietro ma vaffanculo no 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 ti devi sta zitto che mamma mia un banno bello bello per colpa tua oh vaffanculo senti ai Twitch dietro che fai ti giri e mi vieni in culo mamma mia però regavo ti voleva abbracciare purello ti volevi bene eh ma dio cane prima mi ruba due kill e poi fa pure il coglione minchia truzzitto mo eh per cazzolino dio porco mio Ertoni dai infamma 10 kg andiamo a casa che coglioni ah ti ho trovato lei per cazzolissimo non dobbiamo stare andi cateti catruti mamma mia non dobbiamo ti ho trovato modo sto solo sempre da solo perché si è vitto a voi no no perché quella non te la danno perché io mi sono messo davanti sei tranquillo cazzolino zitto va bravo 12 infatti 17 data boy no mero alla cazzolini vieni a te da voglia piace il pene raga no